zonde twale nakaloko ungazongalo zakho zelo ole zonde twale zonde Jeremiah awu wabayiloli Jeremiah awu Wezangelole uyeso Wezangelole Yebo tata acula kangaka Ntosi funeka uzazi izibhalo kuthiwa uyesu umntanami wezangelole hayi tata wezangelole uyesu kangangekho loli ngotshani amadoda Yebo tata yintoni Ntosi Wazimisela encwadini ngathi uyakwazi ufunda iBhayibhile Ntosi ayoncwadi nje ncwadi engcwele kaThixo le thema siyifunde Tata uYesu ngubani utatakhe hayi Ntosi uYesu yayenguJoseph utatakhe mntana Yesu wayenziwe ngumoya oyingcwele hayi uJofex Yesu enze ngumoya ingcwele uthawu ufike umfana uGabri hayi siyanda zeBhayibhile wena wethi Kunjani? Konda mfana wami konda. Bize kule ntwana? Le ntwana le ibethe umntana sendlini le ntwana utinci. Le ntwana le. Ibethe utinci le ntwana. Bethe. Yehlani kuva kakuhle Ubunjini kodini? hayi futhi ngicela uhlani kuva kakuhle awuze futhi ucacisele kuba wemfundo Uthini kodini? Le ntwana Yeah? Thina kwathini? Thatha! Thina!